nord de la route avec Céline Dion en voiture. On s'accroche. Allez, on va y aller tranquille là. Regarde avec la patte. Allez, vous, monsieur le maire et madame. Et ben, je crois qu'ils ont été courageuses, les filles. Bien. Gueule des malades. Alors public, normalement c'était prévu que nous allons pas tenter cet exercice, car sur l'herbe c'est pratiquement irréalisable. Mais à seule fin de vous faire plaisir, nous allons faire un seul et unique essai. Maintenant le cascadeur s'attaque à l'exercice le plus dur avec une voiture sur deux roues, un demi-tour. Car public, pour faire demi-tour avec la voiture sur deux roues, il ne suffit pas de tourner la direction. Au fur et à mesure qu'il va tourner la direction, il faut changer l'inclination de la voiture. Le problème sur ce sol, la voiture à tout moment risque de se déplacer de l'arrière et se retourner. Et ben voilà ce qui termine la séquence voiture sur deux roues. Juste le temps de demander la rampe de lancement et c'est reparti.